Tuh. Gini hari belum dapat mangsa gua. Masa iya gua pakai tupluk Doraemon? Kagak ada serem-seremnya ini jadi begal. Gua cukup bangga ini sekarang. Gua cukup bangga sebagai begal, gua udah merasa terlindungi. Ya kan? Sekarang kalau korban ngapa-ngapain gua, dia yang jadi tersangka. Ini satu keuntungan buat gua. Lah, emang rezekinya kemana kalau kata Pak Ustadz? Pucuk ditinta, ada ditinta sih. Pucuk dicinta ulam pun tiba. Mangsa lewat. Ah, kaget nggak? Kaget dong. Kaget. Udah gua kagetin ini. Kenapa, Mas? Kaget dong. Kaget lah. Kaget. Misi, Mas. Cet, masa gua kagak kaget, gua kagetin lu. Oh ya udah, kalau Mas mau bilang aku kaget, coba diulang lagi, Mas. Hah? Diulang. Astagfirullahaladzim. Mas, nih ngagetin ada apa, Mas? Udah kaget? Kaget banget, Mas. Aduh, hampir Mas jatungan. Saya kan Gitu lagi dong. penyakit jantung, Mas. Biar drama pembegalannya tuh dapat gua. Oh, Mas mau begal? Begal gua lah. Oh iya. Sekarang kalau kita dibegal, kita harus kooperatif. Nggak usah banyak mikir. Emang Mas mau begal apa? Saya nggak punya apa-apa, Mas. Motor lu nih, tas, serahin ke gua. Semua. Mas, saya dapat amanah dari Pak RT. Buruan. Lama banget. Kalau gua lawan, gua jadi tersangka. Ya udahlah, Gitu dong. Mas. Sekarang tuh kita tuh korban sama yang dibegal tuh harus kerjasama. Iya, nggak apa-apa lah kita kerjasama kooperatif, Mas. Tapi Mas, Apa lagi? ini ada surat buat Pak RT. Pak RT siapa? Gua kagak tahu ah. Ya nanti gua Sherlock lah. Nah, Mas, taruh Mas. Apalagi? Nih. Ini nanti ada alamat Pak RT di sini. Mas buka aja. Oh iya ini HP-nya buat gua. Iya, nggak apa-apa. Ini kasih ya. Ya. Ini ada amanat Pak RT soalnya. Ya kan menjalankan amanah juga itu hukumnya wajib. Nah, Ya ntar gua itu anterin. Mas paham. Mas. Apalagi? Saya mau pulang. Saya nggak ada ongkos. Biar sama-sama enak. Jauh lu ya tempatnya ya? Iya jauh lah Mas. Mas dapat Eh, motor ya apa-apa. saya bisa pulang. Nih tuh, nih. Cukup lah. Cukup. Makasih Mas ya. Mau buat jajan rokok itu. Ini amanah Pak RT sampein. Iya ntar gua anterin. Ah, ribet banget ini. Aduh, motor gua, HP gua. Aduh. Sekarang bingung mau ngelawan, takut salah. Mau berusaha, takut dihakimi, tersangka. Aduh, jadi serba salah. Aduh, gimana ini? Aduh. Gue jadi bingung sendiri nih. Gimana laporan ke bini gua? Bini gua pasti nanyain motor. Luh, pasti PRT ngebel. Gimana tuh surat udah nyampe belum? Aduh, gue jadi bingung sendiri nih. Aduh, ya Allah, serba salah dah. Ya Allah, gue jadi bingung. Mau pulang gimana ini? Aduh, gimana ngejelasin ke bini gua ya? Ini Pak RT pasti ngebel ini. Aduh, semoga aja Mas begalnya amanah nih. Aduh, soal itu data-data zakat fitrah itu. Aduh. Lah, kok lu datang lagi? Apaan lu? Gua bukan nyamperin lu ke sini. Eh, nih gua mau ngasih tas lu nih. Ah, gua gibeng lu. Lah, Mas. Gua udah nggak punya apa-apa. Sini lo. Hah? Lu mau bohongin gua lu? Bohongin apa sih, Mas? Motor udah dia bawa, tas udah dibawa. Nih, gua balikin tas lu. Lah, kok dibalikin? Ini yang punya PRT udah dikasih apa belum? Ya udahlah, isinya udah gua kasih. Gua kan amanah. Oh iya, Mas, makasih ya, Mas, ya. Suwe lu. Lah, motornya mana? Motor, motor, matamu motor. No, motor lu ditaruh leasing. Lu nunggak 3 bulan. Suwe lu. Iya, gue baru inget 3 bulan gue belum bayar. Begal bego.